Sarap mamikir hon hita tujuan nahobar tuhabata honi nunga godang siang hita nasogoy pajujur honi hido nasotar tahiso kita di pudian no. Benatino na honi oputa ujui ikon guru hono tado totonga datai nganggo sa sude akarut rut nai asaho audio nai alai boasa matahe sai lamoti kumbotoi lau sadong museo namaila marhata bataki tarajumi majoi mana dalarap kaparoha godang tahe na sega oh hamu sude na dong aki nalar mudar on bataki tabadi pos mai muse adaka pesan di bangso Takana asingi dapat si ajari malutna asa sadomuli tajujui magile tai asa dohot mangguru oni asa
saunang liluha dua mangihutu adat na asih oh aku sudah nadongaki namar mudar hon bataki tabadi pos Naging organi opu tanah berjono